сахалыы сиэринэн кимтэн кииннээх, хантан хааннаах диэн ийэн аҕаан бииргэ төрөөбүттэрин туһунан кыратык сэргии түсэрэ. Доролорун, күндү биир дойдулаахтарым. Мин ийэм Тихонова Варвара Титовна, аҕам Тихонов Иван Федорович диэннэр. Ийэм сааһын тухары бу Байкал холкуостан саҕалаан зоотехникынан үлэлээбитэ. Билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор дойдубутугар суоллара. Аҕам Тихонов Иван Федорович Байкал холкуоска уппардаан баран дойдубутугар киирэн үлэлии сылдьан бу олохтон бэрт эдэр сааһыгар туораабыта. Кини төһүү үлэһит киһи этэ. Уонна оттон бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт эдьиийдээхпин Софья Ивановна диэн билигин куоракка бу пенсионный фондаҕа диир. Быраатым Уйбаан тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар, сылгы сүөһү көрөр. Онтон балтым Галина Тихонова диэн баар этэ актриса. Кини оттон хомойуох иһин олохтон туораабыта ыалдьан. Максим диэн уоллаах. Онтон биһиги бу билигин бу Максим биһиэхэ билигин иитиллэр. Кэнчээри саакка Түөрт оҕолоохпут. Марианна Петровна Тихонова диэн кэргэннээхпин. Кэргэним туга дойдуга Болугур. Оҕо сааһын, оскуола сылларын ханна ааспытай, тустуук быһыытынан ситиһиилэрин? Мин Табаҕа бастакы кылааска киирбитим. 19 сыллаахха оскуоланы бу Хараҕа доруобуйа уонна спорт оскуолатын үөрэнэн бүтэрбитим. Туста сылдьыбытым, оскуолаҕа сылдьаммын. Тренердэрим оттон миэхэ Николай Иванович Бояров диэн биир эмиэ биһиги сахаларга киинни биллибит саха үтүөлээх тренер дьарыктаммытым бастаан. Онтон Яков Яковлевич Филипповка, Андрей Николаевич Захаровка дьарыктанаммын бу Хараҕа үөрэнэ сылларбар дьарыктаннааммын. Уонна оҕолорго республикаҕа миэстэлэһэр этим, Дальний Востокка миэстэлэһэр дьыбытым. Уонна трампланаммын, бу оскуолабын бүтэрэн хаалан трампланаммын тохтообутум туста. Дьэ, онтон дьэ республика бастыҥ ыччат лидерэ анал аат хаһаайына буоларгар дьэ туох үлэни ыыппыккыный? Оттон 19 сааспыттан ыччат лидеринэн үлэлээн саҕалаабытым. Онно дьонум-сэргэм, моҕолум дьоно-сэргэтэ ыччаттара бэрт түмсүүлээхтик үлэлээбиппит хамсаабыппыт биһиги. Сыккыс диэн ыччат түмсүүтэ баар этэ. Суола ыччатын кэлэр кэскилин ыҥырар суолдьута диэн үчүгэй инник ааттаммыппыт, онтукпутун кылгатан сыккыс диэн. Онно бэрт көхтөөх ыччаттар уонна бу түмсүүбүт бары тэрээһиннэргэ батыар оттон буоларын курдук сылдьаммыт үлэлээн-хамсаан биһиги ити мин ол туум буолбатах буоллаа дии, итиим буолбатах буоллаа дии. Ыччаттарым, дьонум-сэргэм бары түмсэн үлэлээбиппит түмүгэ ол ыччат бастыҥ лидерэ диэннэр ааты биэрбиттэрэ. Онтон олох эдэр сылдьаҥҥа 23 сааска дьэ Алтан нэһилиэгин баһылыгар талыллан дьон итэҕэлин ылан дьон хамнаһын туһунан эмиэ дьэ кэпсии түсэрэ. Владимир Ильич Көвлүү киирбитим манна 2004 сылга олунньуйтан уонна 2005 сылга бу ыам ыйыгар биирдэ ыҥыран баран Владимир Ильич эттэ Алтан нэһилиэгэр баһылыгынан тахсыан этэ да диэтэ. Чолгу түһүлбү саастаахпын уонна бу халайар үтүө уктум суох буллаа дии ити муниципальнай олохтоох дьаһалталар этэ диэргэ. Ону толкуйдуурга кырдыы бириэмэ ылан бараммын дьоммун-сэргэбин кытта аймахтарбын, чугас дьоммун кытта сөбүлэһэн бараммын сөбүлэспитим. Бу ыам ыйын 30 күнүгэр Владимир Ильич дьаһал таһаарбыта, баһылыгын аандыыр туһунан. Уонна тахсан билиһиннэрбиттэрэ. Уонна үлэчү дьон эһэргэтэ элбэх, көхтөөх, наһаа көнө дьоннор, наһаа үлэһит дьоннор. Онон мин куруук махтанабын кинилэргэ. Бу оҕо оҕо сиигэ киирдиидэҕим диэтигинэ. Кинилэр миигин чочуйан таһаараннар бу үлэлии-хамсыы дьыалпаппын билиннэ дылы. Уонна наһаа чиэһинэй, наһаа көнө, наһаа ис кыахтаах уонна патриот дьоннор, өсүрдэр. Илии хотуурунан дьэ араас күрэхтэһиилэргэ республика иһигэр, Россия уонна границатыгар дьэ күрэхтэһэ дьыбыттарын ичи туһунан. Онтон биһи төрүт үгэспит, төрүт дьарыкпыт буолла дии. Хас биирдии омук бэйэтэ инник дьарыктаах буолар. Хас биирдии омук. Уонна онтуотун сүтэрбит омук кырдьык даҕаны инники барыытыгар, силиһин бутуга арый чычааһыыр буолла дии. Билиитэ-көрүүтэ, историята, уратыта барыта иннэ сытар. Онон биһиги төһө даҕаны билин сайдыылаах үйэ буолбутун иһин, биһиги уратыбытын илдьэ сылдьыахтаахпыт, баар буолуохтаах, уонна ыччаттарбыт ону сатыахтаахтар. Онон биһиги бу эһэбит Окороков Тит Михайлович биһини уһуйбута үлэҕэ. Оттоон, мастаан кыра эрдэхпититтэн кини батыһа дьаммыт, үлэлээтэхпит, хамсаатахпыт диэн. Күүлэйдэр ыытыллыбыттара биһиги улууспутугар Георгий Михайлович Артемьев аҕана бастакы 2001 сыллаах ыытыллыбыт күүлэйгэ кыайан кэбиһэммин бу эйгэҕэ киирэн хаалбытым уонна сылын аайы бу күрэхтэр улуус таһымыгар республикаҕа ыытыллар буоланнар биһиги онно хото кыттаммыт Мэҥэ Хаҥалас улууһун от охсооччулара онно үгүстүк кыайбыппыт, ситиһиилэрдээх этибит. Уонна биһиги бу ытык кырдьаҕастарбыт биирдиилээн дьоннор этэллэр, бу биһи федерациябыт суох диэннэр федерацияны тэрийиэхэйин общественнай түмсүүтэ уонна биһиги үлэбитин-хамнаспытын сүрүннүү этэ диэн этиилэрин ылынаммыт төрүт дьарык федерацията диэн тэрийбиппит. Уонна бу от охсуутугар Россия таһымыгар күрэхтэһии буолан истибиппит. Ол кэмҥэ бу Свердловскай областка, Арти бөһүөлэккэ. Онно тиийэн кыттаммыт хамаанданы бастаабыппыт. Биирдиилээн күрэхтэһиигэ эмиэ бастаабыттара, кыттыбыт уоллаах киһи. Онтон билбиппит Белоруссия эмиэ ыытыллар эбит. Онно Белоруссия тиийбиппит. Онтон Белоруссия тиийэн бараммыт билсибиппит поляктар бааллар этэ. Европа чемпионатын ыытар. Олору кытта билсэн бараммыт эмиэ онно тиийэн кыттыбыппыт. Ылан көрдөххө бу саха дьоно эргэтэ маннык үлэлээх, хамнастаах олохтоох дьоннор диэн көрдөрөөрү уонна бу олох уһук тыйыс усулуобуйалаах саха сиригэр үлэһит дьон олорор диэн көрдөрөөрү биһиги ити күрэхтэһиилэри кыттыыппыт уонна биир төгүллээн өссө Белоруссияттан манна биир күрэхтэһээччибит табаарыспыт кэлэн Авделенко Александр Саша кэлэн кытта сылдьыбыта уонна аан дойдуга соҕотох Беларусь кини 10 час тохтообокко охсон гектартан таханы охсон турар. Уонна Швейцария маннык күрэхтэһиилэр бааллар. Туохха Германияҕа баар маннык күрэхтэһии икки сылга биирдэ буолар. Онон ыраһана бар. Биһи аан дойду чемпионатын хаһан эмэ Саха сиригэр ыытыахпыт этэ диэн дьоҥҥо сэргэҕэ көрдөрөммүт. Холобура Андреевка Саша кэлэ сылдьан манна Төхтүр сиригэр, Дьаҥхаады сиригэр ыытыллыбыта күрэхтэһии. Онно бэттиэмэ от охсон баран улаханнык аллыбыта. Бу туох одуйуох сайынан диэн тугу да хоппот, бэйэтэ да хотуппат. Анны онон биһиги курдук тыйыс условияҕа сүөһүбүтүн, аспытын ииттэрбит оттон биллэн турар биһиги өбүгэлэрбит хара көлөһүннэрин тоҕон үлэлээн хамсаан кэллэхтэрэ дьоло. Ону бу саха сиригэр алмаас, көмүс эрэ баар диэн өйдөбүллээхтэр. Оннук буолбатах. Манна сайдар, үүнэр саха норуота үлэлээн-хамсаан бу үлэлээн айаҕын иитинэр норуот баар диэн билиннэр, көрдүннэр буолла диэн эмиэ бытта. Дьоммутун, өбүгэлэрбитин, бу ситиммитин биһи быспакка дьаһдьарбытын эмиэ көрдөрүөхтээхпит, ыччаттарбыт онно уһуйуохтаахпыт. Ас спордунан дьэ хаһааҥҥыта үлүйэн ити көрүҥү сөбүлээн көрөҕүнүй? Оҕо эрдэхпинэ биирдэ аҕам сүөһү ынахпытын көрдүү барда. Онно дьонтон туох уларсыбыта ат уларсыбыта. Миигин мэҥэһиннэрэн киирбитэ онно. Ол ол кэмтэн ылайта хас 4-5 саастаах буолуо. Тоҕо куппун туттарбытым уонна дьоммор атта аһылгыта лыха диэммин наар туруорсар этим. Оҕо хадьаҥы. Ону күлэн барар этэллэр. Бу улааттахха бэйэн ылаар диэбиттэрэ. Ону сөп кырдьык даҕаны улааттахха бэйэм ылыам диэммин хайаан быһаарыммытым. Ол дьоммун уонна ити иккитинчи биир сыллаахха күрэхтэһэ илиитинэн от охсууппар убаһа биэрбиттэрэ. Ону буолбут сирин аатын Намчы диэн ааттаабытым. Ол биэбин. Ылгыбын онно билигин да баар эмээххин. Кини ылгым төрдө буолан билигин ылгыны иитэбит. Биһиги аймахтарбын кытта. Уонна ити дьоммун бу куоракка ипподромҥа ат сүүрүүтүн биирдэ көрбүтүм бу оскуола үөрэнэ сылдьаммын. Онно консультацияҕа киирэ сылдьыбыппыт. Ол кэмтэн ыла дьэ куппун туттараммын кырдьык даҕаны ат сүүрүүтүгэр олох онтон ыла батыһа сылдьан көрөбүн. Батыһа сылдьан көрөбүн, дьарыктанабын. Бу Алтаҥҥа үлэлии сылдьаммын эмиэ боруода сылгылары ылан иитэммит Алтан нэһилиэгин аатын эмиэ ааттата сылдьыбыт кэмнэрдээхпит. Улууска өлбүтүн кэннэ бу тэрилтэбэр эмиэ улуус сылгытын иилээн-саҕалаан хайаабыппыт, эппиэттээх үлэһит быһыытынан үлэлээбитим онно эмиэ. Уонна кэккэ ситиилэрдээхпит. Соҕурууттан бараммыт эмиэ сылга алтыһы дьылпыт эти үлэлиир кэмнэрбэр. Онон бу саха дьоно-сэргэтэ норуота былыр-былыргыттан илдьэ сылдьыбыт эмиэ уратыбыт буоллаҕа дии. Уонна былыргы кэмнэргэ, урукку кэмнэргэ улахан ыһыахтарга биһиги өбүгэлэрбит ат сүүрдүү ыһыахтарга ат сүүрдэннэр дьон-сэргэ өргөтүн көтөҕөн түмэллэр этэ бу. Онно билигин биһиги ити туохпутун эмиэ ыһыктыбакка үчүгэй баайдык күрэхтэһиилэр буола тураллара наһаа үчүгэй. Уонна биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич оттон история суох улахан туохтары олохтоон турар күрэх призовой фонданы уонна улахан өйөбүлү биэрэн турар. Билигин бу хаһааҥҥытааҕар да спорда сайдан турар кэмэ. Билигин бу саха сиригэр. Майа сэлиэнньэтин аҕа баһылыгынан үлэҥ кэмигэр дьэ араас дьон кыһалҕатын толорон кэллэҕин элбэх сыраны, доруобуйаны эрэйэр буолуохтаах. Итиннэ хантан күүс-уох ылаҕыный? Мин хаһан баҕар дьоммор-сэргэбэр аһаҕаспын. Ханнык да кэмҥэ. Оттон кыһалҕа дьоҥҥо-сэргэҕэ араас буолла дьэ да. Оннук ону ханнык баҕар киһиэхэ бастатан туран болҕомто наада. Кинини истэн уонна кини кыһалҕатыгар сүбэлэһэн, тугу эрэ сүбэ-ама биэрэҥҥин, санааҕын атастаһаҥҥын киһилии бастатан туран киһилии сыһыаннаһан, кинини кытта кэпсэтэн бу түгэнин тэҥҥэ үллэстиэххин наада. Майа сэлиэнньэтэ дьэ бу үрдээх кылгас кэмигэр үрдээҕин сайынна араас тутуулар бардылар. Дьонно манна бу дээчилэр дьэ бу хаҕыы дьэ майабытын өссө хайыннар этэ диэннэр диэн хаҥара дьон эмиэ бааллар эбит итинээн санааларын. Дьон сэргэни дииртэн мин улаханнык үөрэбин, долгуйабын уонна махтанабын. Кырдьыктаан иккитин чугас эттээх миэхэ эппиэтинэс дьон сэргэ үктэрбитигэр үлэлиэм-хамсыам, барыгытын түмүөм диэммин этэн турабын. Уонна бу хайысха биһи үлэлээтибит, хамсаатыбыт, дьоммун сэргэбин кытта уонна улаханнык махталбын тиэрдэбин майам үлэһит дьонугар. Бары этэҥҥэ буолуоххайын, ситиһиилээх буолуоххайын, ыччаттарбыт этэҥҥэ сырыттыннар, санаа хоту барыта буоллун уонна бу тапталлаах улууспут, төрөөбүт дойдубут, мээх аҕаспыт күннэтэ тупса, үүнэ, сайда турдун. Дмитрий Иванович сиһилии кэпсээнэ диэн барҕа махтал уонна өссө даҕаны инникитин бэйэҕэр тус олоххор дьиэ кэргэҥҥэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал.